seihā sāsa. Vare, ngalei katāwui eina Proho nali shitsangda, chihānda, apam hili pheikar kasang nawui yaonaobing saikorali, Proho iwui khon, nawui khon ngasang sangda, nawui Manglā Kathara china ot rāsāmida, chirchomri kahai atam pong samkaphanga mirin nana chipemmilu. Chi Prohowui raoli nana shichinkhami manga eina naming tekmateipaira. Atam pong napāngli horsanghaira, Prohona sāvaimilu, Jishu manga eina. Amen. Arui ngayā ili leishida Prohowui paokaphāli lāsak eina sharuk khuirumkahaiya church bing kala azir ngarābing saikorali Varewui sokhami chipemkakhui ngayā atam ngasāranu. Apam hi rāyanglaga local hiwui yaokhomali tarākha ningshiya kala kha hiwui awunga VA bing church ngachiplāk eina kapama kha akhalāk leira kaji hi iwui shitkasang aja first pheirā karkasangna. Apam hili iwui rāngashan kakhui chi kha hi kala church hi ngachiplāk eina kharinga church lāka kaji hi iwui wuklungli chipem ngasakda leiya, ili tarākha sokhami samphang ngasakda leiya. Shimlāk machungsāla hithāda ngachiplāk eina phāri kahai hi rātheilaga ringphai, Vare ming tekmateiranu. Varewui vang hithāda lungtumlāk eina leikasā church khalei manga eina Prohowui wungram shokngai shokchuihaora. Ina khayāshi phalungki kaji, ETNP wui Executive Secretary Reverend Soringam kala Cabinet Secretaries bing, workers bing saikora, kala Program Committees bing saikorali hikathā kaphā atam hiwui vang iwui ningshi kala NTNBA churches, 39 churches wui ringkaphā salam arui atam hitharan ETNBA wui churches bing saikorali ringkaphā salam hāngchiphunda leiya. Ojā Sorili tarākha ningshi, iwui avāvala sālaga ina term akha hithāda ngayur kazatli, kasak apamli zatsālala, ringkaphā apamli zatsālala, iwui avāvala sāyang, marakhali ina khararnaola sāyang, marakhali iwui ngasotnaola sāyanglaga ili chānphungmida khalei kachangkhat iwui ministry li i tarākha tamkakhui samphanga. ETNBA ina kasai khayanglaga aja Ojā Soriwui tandakili tarākha mangā khuida leiya, Varena thanmida leiya, kala ETNBA mang maningla aja ETNBA, NTNBA kala STNBA ithum association kathum hila ngachiplāk eina ithum ringrumda lei. Ithum secretaries bing kala workers bing marak marakli ngatak ngatāda association center li ngatak ngatāda phāchārumlaga, seihā sārumlaga ringkhangarum atam aja ithum tolai eina samphang ngasakda lei, kala Varewui lukhamashan manga eina atam akhali ithum association kathum hili yang apam tarākhali yangkateolaga kala chipatlaga ithumli ringkharuma mibingna tarākha leisai. Kha aja atam ina yanglaga Varenala lumashanmida association kathum hili kala chiwui tungli TNBC li Varewui pangshap, Varewui khamashung chi atam akhali ithumli defense sāmikhavai maleisāmana. Kha aja atam ina ringphāmeikap chi, Varena amashā ithumli azak marāchitheikapai chiwui vang, East wui khararnaobing, kala North wui khararnaobing, South wui khararnaobing, atam akhali hili mapamla ayarli pamkazat khararnaobing, say example, Reverend Doctor Ben ina khayāshi phalungki kaji khararnao. ETNB wui member na kha, ithum luiyam hili maleila, ayarli pamzat haoda. Ithumli atam shirākha yangkateola pamkahai. Aja khararnaobing hithāda ungzang manmanlaga, ithumli khayākalāk eina athumna ungkachui phungmilaga, Tangkhul khamashungli nganing phalungra, Tangkhul mashunglāk eina ring phalungra da, athumna ungkachui phungmilaga, khamashung shongza pheikarda khalei chivang ringphai. Ina yangkha, Ojā Surei, Doctor Tanner, Ojā Smart, ishi kathum, Dimapur kathāla ithum mati phangā shivaira. Ara ithum Dimapurli zatla, yurwui khararnaobing ithumli phākazā hoshonda lei. Ringphai. Okathuina TNBC kali nganing chi theimanman kahai hi TNBC kharikvawui shitkasang chi pemkhui khavaina, TNBC kharikvawui rao pangshap ngarumkasangna kaji hi mamalai ngasakngaimana. Ina yangkha, aja ithumwui tandak, Ojā Surei eina Doctor Tanner ishi kathum zatda khalei tandak alung hili, i nganuimeikaphao thāsālala, ani khani ili leishilāk eina naomayara thāda treat sāmilaga, iwui mavākashungla, ina mamatui katheila, kala iwui masākatheila, ani khanina chipemmilaga, hithāda ithum zatda khalei manga eina, ithum ani khani katom khami manga eina, ithum NTNBA la khanuk mai mangarei unghaila, aja mangā khuida lei kaji hi, ETNBA iwui khangaruma, ringkharuma association akha sāhaoda ningthalāk eina ringphālāk eina hāngngai. Atam hi i Ojā Sureina ili kahāng atamli i marāka, Ojā i ngalang zālākki kaji atamna. NTNB wui triennial gathering ajawui 14 to 18 hina. Ina i ngalang char sāhaora da ina Ojā Sureili hānga. Ili Ojā Sureina, het ador masāpai. Na ishi ETNB li ningkashi rāhāngrande chao. In yo. Kashu kapam zangyanglaga, mashungli. Nawui yaonao ETNB li tarākha zatda lei kho. Mathālāk eina yangmilaga, ETNB na saklāk eina khuilaga, nawui yaonaobingli phārida lei kho kaji. Na ningshi marāhāngrāmala kaji. Ili kahāng atam tharan, i tarākha phaningkhui samphang sā. Ma i ngalang zālala i rāngayi phalunga kaji i phaningkhui. Aja atam, ETNB wui churches bing saikorali i ningshi kazang khatei. Nathum tarākha matheimara, kha ishi NTNB wui eina ETNB li pastor sākazat hi, rāsāda khalei hi, athum church 15li pastor 15 zatda lei. Pastor 15 zatda khalei tandak hili, pastor khipākha ithumli mathāda manganaomana kaji report thangkha maungranga. NTNB li athumna report khaung tandak hi, ya, ithumli hiyākha sakta nganaomi, ithumli hiyākha church bingna leishida nganaomi kaji khararchan kashā eina, NTNB wui yaohom zatda khaleibing katung hi ina kasā hiyākha, ara East li rākhangai kuplaga leingarokda lei. Hānglākakha, ina, i mashāla thuikahai atamli Ramphoi Baptist Church hi pastor phāsai. Eina iramli rākatā atamli, ila East wui pao, East hi church pastor li nganao thei kazang katei chi pao shāda, ila Ramphoili vāngainaida, Ramphoiwui khararnaobing naramli rākei pastor kaphā da ili hāngkharāli, i ringphānao. Hi i vāhaora. Hi i phaninglaga i ngarai kapamna. Kachangmakda Ramphoi khararnao kharāli, Ojā, seihā sāyangsāsa, ithumla rāngaisa da kahāng atamli, ash, nali maningmana, na kato Reverend Ngathingkhuili phākharāna jihaowa. Khanangnao. Achāva East li ringphālāk eina athumna nganaokhami chi, akshidava test va sāngai da i ringphālāk eina pamkasāna. Ajakumla ithumwui term hi paihaoda, East pashi pastor phāhaora. Alangla pastor phādalei. Kala Jahong Khullenla pastor phādalei. Mashoilākla hāngrāhaolapai da khangarāna. East li vāpamlāk haosida, ringphālāk eina East na, East wui church bingna pastor li hiyākha sakda, hiyākha kashungda nganao kaji, ishi North wui mibing kharābing, ishi North churches bingli ungkahāng pao shālaga, North wui pastors bing hithāda kakahao tarākha lei. Ila chithākhamei eina ajala alang eina ina hāngkha, rui Jahong Khullen rāhohaolapai da ngarai kasāna. Kha alang pashi kharāli ili marāholui. Ishi mission secretary Ojā Phungningli rāhokhuiluihaowa. Kakhaneli Jahong Khullenli ngarailui. Jahong Khullen pashi ai rāhaolapai da khangaraina ila. Kha kachangmakda iramli rāhaira. Rā chiya ili marāholui. Kha ikato akhali, ikato Rinmayoli rāhokhuiluihaowa. Ye, hiya kathā khalei East li mavāla kazingkum rothaolei chi phaningkhui ringphai. East naobingna NTNBA wui yaonaobingli saklāk eina, value leilāk eina yangsangkhami hi Varewui azak madavai. Kala chi ETNBA wui khayāna davai. Chieina ina ishi NTNBA churches li aja East wui eina pastors khani, Reverend Azar eina Ojā Ngaraisan Khamsom Phungthali yaohomdalei, ani khanimang zatdalei. Kala choir director khani Ojā Ningon eina arui Jahong Khunuwui yaonao akha ETNBA wui director sāsai, aya chonthang chang, chonthang chang rāhaira ishi New Tusom Baptist Church li. Chieina ina athumwui church li yaothui khavā atam tharan, NTNBA wui yaonaobingliya East wui yaonaobingna saklāk eina nganaodalei kho, saklāk eina yangsangdalei kho, kashunglāk eina yangmidalei kho. Ishi North wui mai nathum church na mayorzāpaimara kho. Nathum church bing hi sakmeikharda, NTNBA churches khangateili compare masāla, nathum church bing hina sakmeikharda nganaora kho hi marakha church visit kasā atamli ina remind vāsāsā chi. Mei aruirui Ojā Zali, Ojā Ngaraisanli phone kasā atamli, ayala Ojā Zali Reverend Azar Khamsom Phungli pastor sādalei. ETNBA wui khararnaona ina yangkha, ayala phone kasāli, ya, Ojā na ETNBA wui trainer catering ungra chichang, ina, mei Ojā kharar, ya, iwui ringkaphā salamla khavā hāngmilāklu, ungngailāka kha, church wui ot ngaruna masāpaithura. ETNBA wui shitkasang yaonaobing saikorali iwui ringkaphā salam vāhāngmilāklu chi hi Ojā Ngaraisan eina Reverend Azarna phone li ili communicate sāi. Leikashi ishi ngarābing, chithāda ajawui tanda hili, ETNBA eina NTNBA, STNBA ithum ringrum theilāk eina tanda hi ngatangkhuidaleiya, aruila ithum zatluishitra, Varewui ningyāngkhaung azak chi ithum samphangchao khavai, ithum zatkazakzaksa, kala ithumwui kharing rali mamalaihailākla, association kathum kala chiwui tungli TNBC ithum zatkazakzaksa kaji hi iwui ringkaphā salam ningkashi tuila hāngngailuishita. Aja atam ringphāya, TNBC wui General Secretary Ojā Smart na thānlaga, kala aruiya ithumwui khayāshi kapai Doctor Fim la ETNBA li yaothuirālaga, hikathā kaphā atam samphang khangasak saikora chivang Vareli ningkashi ngaranluishitda lei. Arui ngayā ili atam kashukha, ili ETNBA wui Executive Secretary nava, ishi East kathāva minute 9li lānghaiakha interest maleiluimana da ili saklāk eina phone li hāngkahaina. Ani noi tu sākaphai chu. Ila East wui interest yangra, nala North wui interest rāyangpapamra da hāngngarok kahaina ini khani. I atam sāngda makhuimara, ili ETNBA wui program committees bingna ili leishilāk eina, yes, topic hi kharā khuilu da, Seeking the Lord for Christ-centered life. Vareshi mirin, ithum Vareshi mirin ringda khalei tangda khi Khrista onchaokhavai, ithumwui kathuka wuklungli Khrista leikahaiwui mirin ina translate sāshap kahaiya mi avava khangasā kaji apong hili arui ngayā ithum kharin hili arui ngayā ithum kashukha machukrumsei. Mikumowui mirin ina yangakha kharin ithum avava leisāra. Maringphāphāmanei, kala mazatphāphāmanei, masāphāphāmanei, kharin avava leisāra. Ina Bangalore li college li Ojā Smart Long ithum college akhali tamkhangarumnei. College li pamkachang iwui ngasotnao Shanli kapamva Ojā Roland da akha lei. Ojā Roland na ili khararchan akha sāi. Ya, ador nathum kathā khalei ithum shimkhur saklāka. Kachāng mati ithum summer vacation samkaphang hi, ithum siren hi ranran tālaga ungpamei. Ina kachāng mati hi siren tālaga ina mungpamakha i tamki kaji zingkum akha hi i chance maleimanei kaji ana hānga. Kathāda da ina khangahān atam tharan, ithum ungkhaleoda, ithum apamli i zingkum akha rāpamkhavai vang sinā ungkota. Kala hi kala maikha samphanga, kala shikumva samphang saklāka kaji ana hānga. Chieina kala maida atangnao khani samphanghaiakha, chi khuiphunglaga rālaga Bangalore li ina chi rāyorhailaga chiwui samkaphang pheisā chieina i zingkum akha iwui course i tamkhuichaokhavai, i chaka kachāng mati siren tālaga i iramli ungpamei da ana hānga. Awui wuklungli kharin akha leilaga, chotlala, khananglala, siren tālala, awui wuklungli kharin akha leilaga, ot ungsāda, kachangmakta, kharin chi Bangalore li tamkhui mathālāk eina rātamkhuilaga, zingkum shini rāpamkhuilaga, MTh kupkhuilaga, aja atam Shan ngaleili college akha run sāda lei kaji pao samphanga. Kharin avava leilaga, akachanga mayarnao, akachanga Vareshi chinao nganing kazakzak hairakha, azak, akachanga azak translate sāshappai. Mark chapter 14, verse 10 to 11, 12 khayang atamli, khanangmeikap chi Judas Iscariot. Ithum shāching je Jishu Khristali yorkazāpa. Jishuli phāzārumai. Nganailāk eina okthuiyanga, awui sākhangachonei da. Shim akhali pirumching, zatrumching, Jishuwui pangshapla theikazakzaklaga zatrumching kha, ali kasui kharā tantak chiya, lupā 30 promise sā chieina, nana hi sāhaiakha lupā 30. Akachangawui mirin, akachangawui centered life, kachanga Jishu Khrista hina imirinli kupkahaina kaji, imirinli adachān vāshungkahaina kaji malaihaida, kapai khing atam tharan lupā 30 chi kathei eina kathuka wuklungli Jishu maleisāmada, Jishuwui azak akhalattana lupā 30 chieina Jishuwui azak khuishokshap haowa. Vareshiwui tantakli, Vareshiwui mirinli sakmeikap chi. Vareshi akachanga zat zat, Vareshina da zat zat, kha akachanga Jishu Khristawui mirin thangchimik shokha, nali ili kasui kharā atam tharan, nali ili nokra kasā atam tharan, manganingrala, akachanga mirin malaihailaga, sakkakhaninga pa chi kapangkhuihailaga, ma akachanga duplicate pa translate sāshok kahai Vareshi ithum samphangpailāk kala hi ngayokhuipai chālāk. Chieina akachanga Christ-centered life, Jishu Khrista nawui kathuka wuklungli leikachangkhatta kaji mirin chiya thākha, ithumna i kali theipaira khala da khangathing atam tharan, Colossians naobingli Paulna mathingrik kahāng chiya, nali ili kachangkhat nawui kathuka wuklungli akachanga Khrista kharing samphangvai, chāpi kasinga pa akachanga nawui mirinli lei kaji nali ili kali theipaira khala kaji atam tharan, verse 16 li, 3:16 li mathingrik hāngda khalei chiya, in relation to the work of God and to the word of God kaji point nao hi ina entitle sāngai. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. Mathingrik kapihaimi. And whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him, da mathingrik. Colossians naobingli Paulna mathingrik kapihai khami chi ngashanlaga ringphānaiya. Nawui chānhān mirin, nawui khongnainaoli, nashāvali, nashāvāli, nana nawui chānhān, nashāvali, nashāvāli naongarā akha sāda na nashāva eina nashāvā sokhami samphangkapaiya, shitkasang chipemkhuikapai mirinli na ringrumda leila da khangahān atam tharan, matailāk eina naramnaobingli haisālaga, nashāva eina nashāvāna, kala nanaongarābingna avāvali kala avavali sokhami samphangkapai chānhān eina na ringrumda leila da khangahān atam tharan, Paulna kahānga, akachanga na Khrista nawui kathuka wuklungli leiya kaji mirin na translate sāngaida leikha, nana ringrumda khalei nashāva, nashāvā, nawui chinaongarābing, nawui eina sokhami thangthang mirinli samphangda leiya. Nana matuida khalei, nana ringrumda khalei achamram acheirei, nana akachanga Jishu Khristawui achamram acheirei nana translate sāda leikha, rithuida naramnao haisāphulu kha, nawui shimkhur nawui eina sokhami samphangda leikha, shitkasang chipemda leikha, go ahead, zatkazak zaklu. Na Khristawui mirin kharing kharak, na Khrista nawui kathuka wuklung, mi kapānakha ngashanrālala matheilapai, kha nawui kathuka wuklungli akachanga Khrista leiya kaji na translate sāda lei. Zatkazak zaklu, izar ikatongarābing, ishāvā horanbing, ishāva horanbing, akachanga Vareshi pheikar nawui eina samphangpaida lei kaji i mathingrik arui ngayā hāngngai haowa. Kakhaneli, in relation to the job, mikumo mirin ngashanlaga, ithum katonga ojā sālaga maringpaimana. Ithum katonga lui vālaga maringpaimana. Ithum katonga leilonlaga maringpaimana. Ithum katonga manager sālaga maringpaimana. Ithum katonga hi atang akhamangli zatsi chiakha Varewui tekhamatei maphongshokpaimana. Chieina ithumli Varewui tekhamatei mi avava mirinli phongshok khavai da ithum mi avavali purpose ngatei ngatāda Varena okathuili chihorai. Chiwui athishurda ithum mi avavali nawui job, nawui nana sāran, Varena apam ngatei kaikhali lui vāngasakda lei, kaikhali service sāngasakda lei, kaikhali leiron ngasakda lei, kaikhali shipai sāngasakda lei. Kha arui ngayā Colossians chapter 3 verse 22 to 25 khayang atam tharan, "Servant, obey all things your master according to the flesh, not with eye service as man pleaser, but in singleness of heart, fearing God." Da mathingrik kapimi kahai hi phaningunglaga, nali Varena shipai sāngasakda khalei apam chili, nali Varena ojā sāngasakda khalei apam table chili, nali Varena katamnao akha sāngasakda khalei apam chili, nali Varena yāng pangshap milaga yaron ngalā sāngasakda khalei apam chili, na akachanga Varewui, Jishu Khristana nawui kathuka wuklungli leida lei kaji mirinna translate sālaga masāmili khala kaji hi i khalatta, na khalatta theikapaina davai. Ina nawui matheipaiki kaji, nana iwui matheipaiki kaji. Matthew chapter 21, verse 33 to 46 kapā atam tharan, ringphālāk kahai kala Vareshinaobingwui vang challenging sālāk kahai parables akha samphanga. Akhava akhana awui luipam ngalei kahak akha luhailaga, ava ngalei katāli pamhaoda farm chi mayonkhavai tiput sāi. Phāsanghai, zingkum atam unghaoda, theishiraila matheirānaoda, samphangrānaoda, akhava pa hina awui rao akhali rao chongai, cho, theishirai shairānaira, teomeikhala mayonda khaleibing ithumlila mamalailapai kaji kharin leida chongai. Mayonda khalei raobing china raowui azak translate sāki kaji mahut eina athumna, ungda khalei raobing hi sāthathaira khava, ungda khalei, chongda khalei mibing hi sāthathaira khava, next ithumna inherit sālapa, thei yāmgui saikorawui mapu sāpailapai kaji athumwui ningpam wuklung, kakharam, kakharam, kakharam kaji hi, okathuiwui hi, okathuili mida khalei kakharam mirin hi chipemla pamhaoda, shaoshaolaga, kaikhaliya Bible na kahāng chi, kaikhaliya shaothat kahaila zanghaoda, shaoshaomihaoda, akhava mapu pa hi ngarai ngaraila maunglākluithu athum chongda khaleibing. Kakhaneli Jehovahli chieina horzak thrit sāpapamli. Eina kakathumali, anaomayara mashāli shokhaung atam tharan, hiya athum mapu naomayara kachangkhat unghaira, achangli ngachee kachang haolapai da shokhaung atam tharan, mayonda khalei athum pana, akachanga naomayara inherit sāki kaji, shimlui inherit sāki kajipa unghaira, ali sāthathaiakha ngaleila athei yāmgui saikora hi ithumwui ngasāhaora. Chieina hipa hili sāthathaiakha, we are the winner. Ithum khayuiya, okathuili ithum khayuiya, ithum pangshap leilāk eina okthuipaihaora, kala ithumna khayuiya ngasāhaora kaji athumwui wuklungli chipemhaoda, naomayarali sākathat atam samphangkhui ngasakluishita. Parables li kahāng, hikathā mibing hili, hikathā mibing hili kathāda treat sāngikhala kaji atam tharan, mashākhaung atam tharan shimān ngasakphalungra kaji hi parables china ngahānkai. Leikashi ishi ngarābing, aja ETNP wui Tharan gathering li rāda khalei shitkasangbing saikora, nana chi kahāng eina, ina chi kahāng eina nathum saikora ngahānkālapai. Iwuiliya Jishu Khrista mayaothuirālākmana. Kala akhavana raoli chān machorālākmana chi sālapai. Kha nalila ilila Varena chithāda chihorāchingda lei. Kachangkhat na kachanga Vareshi sālākda leilakha, nawui nali chipamkahai apam chili, kachanga Vareshi Jishu Khrista kathuka mi nawui mirinli leilākda leilakha, maleilākda leilakhala da, kaikhali kathumshi chihosangda lei, kaikhali khanishi chihosangda lei, kaikhali mati phangāshida chihongda lei. Nana thangthang mirinli, kala nawui zatda khalei Vareshi akha sāda, nana zatda khalei Vareshi shongza hili, na kayākhashi Vareli betray sālaga na leilikhala i matheimana. Kha nana, na khalattana, iva Varena chithāda ili darkar kasā kaho atamli, Varena ili phākazat atam tharan, iva mathingrik Vareli ngahānkāching haira kaji mi changsāda leiakha, arui ngayā, Varewui ningyāngkhaung atam sāranu, kha ithāda na katinga Vareshi, ithāda marakali theikhareka, malaikhareka Vareshila zangda leiakha, arui ngayā, ina nana phaningkhuiki kajipa chiya, ina nana akachanga wuklungli kapaiki kaji chiya, ya, ilila Varena chithāda chihorāchinga. Akhava Vare china, mapu china, iwui luipam, kala iwui otpamli, ili kathāda leilikhala da, ili chithāda chihorāchinga, i ngahānkaka. I ngahānkaki kaji mode eina ina chithāda chipatching haira kaji wuklungla leisāda leiakha, ETNBA Triennial Gathering atam ngayā pung hi ithumwui vang Prohowui sokhami atam pung sāsa. Prohowui atam rihaipaishina. Atam leileilakha ithum phaningkhui kaji ithumna kala ithum saikorana. Mark chapter 10, verse 45 li, "For even the Son of Man come not to be served, but to serve others and to give his life a ransom for many," da Markna mathingrik malung zanglāk eina Jishu Khrista a mashao okathui hili kharā hi ali sheba sāmikhavai kharā maninglākmana. Kha khangazanabing, makathungabing, Varewui wungram, akachanga wungram theikhavai da makathukbingli, apāli sheba sāmikhavai maningla makathukabing, khangazanbingli ngatangkhuikhavai, sheba sākhavai kharā chimang maningla, okathuili Vareli shitkasang mi tarākha ngatangkhuikhavai vang ransom akha sāda kharāna kaji hi ithum mamalaipaimana. Chieina Luke chapter 17 verse 33 na mathingrik hāngda khalei chiya, tuitak, tuitak, mathingrik tāmida khalei chiya, arui ngayā, "If you cling to your life, you will lose it. And if you let your life go, you will save it." Ithum katongli chipemda khalei chiya, aruila, aja rāshungdala, nana nawui mirinwui vang mang na ngatangkhavai, na khalattawui mang, nawui shimkhur shāngkhavai, nawui shimkhur mi katongna khayāshikhavai, nawui shimkhur pangshap leikhavai, nawui shimkhurli mina estimate sākhavai, ngarānpamshonda, aruila nawui shimkhur na da, na nganingpamshonda leiakha, Varewui tuina mathingrik kahānga, na shimānra, na kashimānli zangra. Kha, nana ili chihokharā hi, akachanga Khristana kharing mirin samphangkahaiya akachanga Vare china ili chihokharā hi awui wungramwui vang ili chihokharāna kaji, akachanga Varewui azak nana ina translate sāshapta nawui kathuka wuklungli akachanga Vare leida leiakha, na nawui mirinwui vang na sakta maphaningla, Vareli ritmeida phaninglaga, Varewui wungramwui vang ritmeida phaninglaga, Varewui mission wui vang sakmeida phaninglaga, iwui shimkhurli Varena somikahai hina shapa. Ara iwui mirinva iwui shimkhurwui vang tanda khiya, Varewui sāman kala kharing mirin, Varewui wungram kathā shokngasaksi khala kaji ngarānki kaji atamna kaji phaningkhuilaga, nawui shimkhurna nganingsāda leiakha, chi Varewui ningyāngkhaung atam, akachanga Christ-centered life chi mirin, nawui shimkhur, iwui shimkhur translate sāda lei kaji ithum mamalaipaimana. Ina khararchannao akha hāngga. Ishi East li khareli athei, ara tarākha matheiluimana. Hāngkha. Atam akhali khanu kakayā mi akha hina ngathor chirānda zimik rārāli jiakha, zimik kapshok rārāli jiakhava, ana khanu kaida, awui khanubingli leishiri ana kashak kazā marāngkailāk eina mi chāching. Hāngkha ina thingrong akhali kālaga yangzang kahaona hao. Ya, iva lampongda sā kashui, aku kai kashui phāzat, masamkaphang zimikshona chungmei. Ya, khanuwui mirin sākhangai chang. Ngathor chirānda khavān hithāda mi zāpamhaira. Lampongda ngasāmkhuihaira. Sākhangai. Teina kathāt khanu onpainikhala da. Ana machuklaga, thākha iwui ningli idea click sāda lei, i hi limestone khalei apamli i phāvāura da. Ana iwui phasā kachik hi kachar onphalungra da. Kachar onngasaklaga ina iwui phasā katonga hi charkahai atam tharan, khanubingli ngayurda ungphāzāpaira kaji awui ningli tipsang tithaoda, hāngkha ina limestone wui apamli vālaga akhalatta vāleolanglaga, awui phasā katonga hi charshi limestone kasārhaoda, shunu kasārhaoda charshihao. Ana yongunga. Yongunglaga ngathor kharā atam tharan, akhavāwui kayāngli khanubingli zatmi kazā hi ungkathei atam tharan, anala khanu sāreklaga, anala yongzanga. Chieina akhavā hina ngashanlaga, hi khanumni, iwui khanumni. Awui pheikar ngateihaira da akhavāna pailāk eina phāshokhao. Eina akhavāpana rālaga lakrākshamhao. Khanu eina hāngkhawui azak ngaraichai sālapai, pheikarva, pheichonva, pheikarva mangaraimana. Khanuva ngatarda zata, hāngkhava makhailaga kateoteo ngasonglaga zata. Pailāk eina theihao. Naoda khipā chotkhala? Hāngkha hi pai, akhavāpa china rākasham kahai atam tharan, paikalaga, yo, tu kathālāk kahaikhala. Aruila iwui eina makapai khi leifula da machuk machuklaga, ana khamachuk atam tharan, lime phasāli kākahai atam tharanva, aha hi, awui aha hi katonga ngator serhaida, shunu phasāli kākahai atam tharanva, awui vānao chiwui aha hi ngator, asāla ngator serhaoda, akhalatta khangator kachot khangashei, kharing mathā, makharingla maning, kharingla maning, shitkasā mirinli ringthuihaowa kaji khararchannao akha samphanga. Ishi ngarābing, aja ngayā ina challenge sākhangai chiya, sākhareka Vareshi kaji chotmeikap. Wuklungli chingri kahai makhalei Vareshi, chibingwui eina chukhami, pheokhami kaji hi phākasā matheimara. Sākhareka Vareshi kaji chotmeikap chi, wuklungli pheokhami, chukhami wuklung, leikashi wuklung maleilākla ringphāphāda, Vareshiva sālaga ringphāphāda khaleiya mirin ringkaphā maleiralāk. Ngasotnaobinglila chingri mokrum, mokthuirumthei. Ramnaobinglila leikashi eina mokthuirumthei. Awui mirinli ramnaobing tantaklila yuikashi yangkashili akachang sā ringthuihao. Sākhareka khipā chot, sākharekwui kachot, anala chākasā, ala chāka restless, ala, ana chākashida mili yuishi yangshi zat, alila chākashida kharomra. Sākharek kaji hi, sākharek kaji hi, makathei kajipava khamashung chitheikahai atam tharan, khamashung theikahai atam tharan chingri haowa. Kha theilaga sākharek kaji hi, hi sakmeikap, kala hi chotmeikap. Ina arui ngayā hāngngaipava, na Nawui Vareshi tantak, nana ringda khalei tantak hi, na chotlāk eina zatlika, na amai shanglala, ashan tālala, na ringphālāk eina rānkhami krush, kharit atamlila, ringkaphā atamlila, na ringphālāk eina, na akachanga Vareshi sāda leiakha, nawui vang kharit atamla sokhami chipemda lei. Ringkaphā kharā atam tharanla, nawui ringkaphā china khangazanabing mi tarākha sokhami chipemkhuida lei. Akachanga Vareshi nawui kathuka mirinli, akachanga Vare, akachanga Jishu Khrista chi leikachangkhatta leiakha, na ringkaphā atam tharanla, nawui through eina khangazanabing, vahongnaobing tarākha Varewui zak theingasakda lei. Kachot kakhanang kharā atam tharanla, ya, Vare da na, nana Vareli ngayurda phungkharum atam tharan, nawui shimkhur, nani preigaharni, sokhami tarākha chipemda lei kaji ithum mamalaipaimana. Chieina Paulna Philippians chapter 1 wui verse 21 li, mathingrik akhalattanala, akachanga awui kathuka wuklungli, kachot kharā atam tharanla, ringkaphā kharā atam tharanla, Paulna machap kachakchak haoda, Paulna Philippians naobingli, Philippians naobing ili yangrālu. Iwui vanga, "For me to live is Christ, and to die is gain," kaji mirin Paulna Philippians naobingli ringphālāk eina challenge sāi. O mirin, o mirin, iwui vanga thihailala ringphāmeiya. Khiwuivang, kharing mirin chi iwuina, Varena ringlu kaji mirin i kupsanghaira. Ringlala phāmeilui, Varena sāngasakngai, i zatkachakchakra kaji hi Paulna mathingrik Philippians wui Vareshibingli challenge tui eina hāngkashap atam samphangkhuingasaka. ETNB wui Triennial Gathering, leikashi shitkasanga members bing saikorali, arui ngazin atam pung hi, na i, nawui wuklungli akachanga Jishu Khrista hi kathuka, nawui kathuka wuklungwui kali, akachanga Varewui Naomayara Jishu Khristawui wuklung leida leiakha, leida leiakha, na akachanga mirin translate sākashapa Vareshi mipha akha ngasāchingda lei kaji hi mamalaingasakngaimana. Kha nana sākhareka Vareshi tantak na ringchingda leiakha, nawui wuklungli akachanga Jishu Khrista nawui kathuka wuklungli mahaila, atungli, ayarli ngavai kazat mirin na ringchingda leiakha, na chikathā ringchingda khalei mirin kakhanang kachot, nawui mirinli restless, ringkaphā atamla, ringkashi atamla, nawui mirinli akachanga ringkaphā chi, Varena khami ringkaphā chi na masamphangrarlākla zatda lei kaji mamalaingasakngaimana. Phāsa, akachanga Jishu Khrista nawui wuklungli kapeikhuida, chāpi lontit hailaga, khamakhao marāzangsakluila, akachanga mirin, ETNB wui mirin ngasāhaosa, kala ETNB wui shitkasanga mipha avavawui mirin ngasāhaosa kaji hānglaga, 2022 ETNB wui Triennial Gathering, Varewui sokhami tarākha chipem kakhuiya zingkum ngasāranu kaji hānglaga tangga. Amen. Yaruili hithāda chitheimiluishitda lei. ETNB wui alungli 61 churches khaleina, kala aja third Triennial Gathering shingcha hili ETNB churches 46 na rāngarumida lei, pastors 46, kala hili delegate rāzangkahai hina 1000 plus eina rāngarumida lei. Chili ngasoda akhama sāki kachi program wui hithāda kachithei akha sāluishitda lei. Akhama laa ngahānki kachi hiwui lottery hi service wui thili ithum shuthaora. Chieina church kachivawui laa competition in charge bing china service kuphai thili ungkahai masāmila kashi khangarai misālu. Kala chili ngasoda aja ishi laa ngahānki kachiwui judges bing chinala pammi khavai nathumli phaningngasakta lei. Ngathorwui program ngarānye thāda kashena chitheimikei. 10th March, Thursday, 7 a.m. Ngathor pung 7li haophokra. Thanmili Phareiphi Lungleng, choir set hi ETNBA choir na khuimira. Haokaphok seihāli Pastor, Skip Baptist Church, ningkashi pāngranu atam leipapamra. Lan kachikhat laa, akhama ngathor hi offering leira, offering hina ETNBA Youth Department wui vang offering leira. Yaruina kakatom sāda offering hili laolāk eina sangmiser khavai phaningngasakluishitda lei. Sokhami seihāli Pastor, Shungrei Baptist Church. Masot laali khare sāda Surathan Baptist Church, Chatri Khunou Baptist Church, Leiting Baptist Church, Mapum Baptist Church da mati leida lei. Variety pāmili Pastor, Leiyathang Baptist Church, Mathume Smart Kashung, General Secretary, TNBC, tuiphongna Seeking the Lord in the Midst of COVID-19 Pandemic Health Crisis. Khangachang seihāli Pastor, Kamjong Baptist Church, hina akhama ngathorwui ngarānngayena. Reverend Victor Kamkurali kachungkha ningkashi mida lei, Varivarāwui tui lungtunlāk eina ithumli tamkachitheiwui vang, kala mathuk khangasakwui vang. Ojāwui mirinli Varivarāna somida, mangā shong leida khalei ministry li Varivarāna sāpaimiranu, athei khamatheiya, manglā kachungkha ngakhuikakhuiya, hokakhuiya, Varivarāwui rao ngasāranu. Kachikathā ngasotnaona special number mikhangai leiakha service wui thili mangā shongli kha report rāsāmilu. Hili ngasoda ngasotnao, kachikathā ngasotnao akhawui purse shimānhaowa da hāngda lei. Kachikathāli samphangda leiakha mangā shong khuirāmi khavai vang chila phaningngasakda lei. Ngazinwui khokharum ithum hili ngathān khavai sāhaosa, hall hiwui eina mashokranglakha, Varivarāli ningkashiwui masot laa sāngarumsa, kala hāngkahai thāda ngashunwui, akhama ngashunwui laa khangahānli zangki kaji participants bingwui kathānbing kala judges bingna hunna kapam misā khavai chila latluishitta remind kasāna. Khangachang laali ithum 241 hi sāngarumsa, KKL number 241. Laa hi sāchang kahaiwui thili Ojā Miller Keishing, Pastor, Ningthi Baptist Church na khangachangwui seihā hi sālaga ithum ngathān khavai sāsa. Yarui saikora laa number 241 samphanga nganingkālaga choir bingna thānmiranu. Vareli seihā sāsa. Kathara kazingramli pamda nanaongarā ithumwui vang kaphā sāmiching kajiya leikashiya Varivara nali ithum saikorana ningshi kachangkhata. Nawui wungram shokkhavai nana ithum saikorali kasaka atam apam ngaranmida, nawui naongarā ithum saikorana ningtonglāk eina nawui tui pāshok ngarumma, nganā ngarumma. Nawui tui lāsak eina ithumna sāngarumma, nganā ngarumma. Kala Varivara, nawui mayuk sāda, nawui rao akhali shichinlaga, nawui kasaka zangkha masungna raikhaili zangkhameiya tui chi ithumli mathālāk eina thuklāk eina mashāchā eina ithumli shiratmikahai chiwui vang ithum saikorana ningshi. Program hili Varivara sharuk sāmi, khuimikahai saikorali Varivara nana somiranu. Kala Varivara, ithum nganākakhui himang eina mavai ngasakmialu. Kha Varivara khalatta machipatkhavai, nganākhuikahai saikora hi otsak eina sāshokkhavai ithumli Manglā Kathara china, Manglā Katharawui achei arei chi tammilu. Varivara ithumwui eina Jishu Khrista hi mibingna theikhavai ithumli pangshap milu. Varivara ningshi kachangkhat haira. Nana rāngarummida ithumwui service hi taphi eina kupsang haira. Kahaolāk eina hikathā service hi ithumna honda leiya. Ringkaphā atam Varivara marārang eina tangda ithum saikorawui tungli anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarawui leikashi, kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami, arui kala khanao eina tangda ithumwui tungli leimichingranu. Amen.